Abeebembezi ababaire barimu rdc w'Isingiro owa Rubanda, Chairperson wa nrm Isingiro na ba kansara nibo baakiire Omukama Ruhanga ow'obushobozi kandi baamwebaza ahabw'okugira ngu abakuratsi be tibakagiraga kizibu n'ab'eby'okwerinda hamwe n'abeebembezi batyo nikwo kumwebaza n'ahabw'okuhagira gavumenti. Nka head wa security ebigambo nibikye webare kutwikiriza kutuhereza akaire twenda kukumanyisa ngu ahu obuhereza bwawe buri omu Isingiro district omu titukagizire ebizibu n'obuhereza bwawe. Omukama Ruhanga ow'obusobozi, oisanizibwege ebiro byona. Abantu b'Isingiro ntambwire kuruga Rubanda kutangiira Omukama Ruhanga obusobozi omu disiturikiti yange y'Isingiro. Bagende beegese mu Tanzania n'omu nsi yoona abanywani baitu abakyaine ebizibu by'endwara ez'omwoyo, ez'omubiri, nabo batahe omu itambiro, nabo bakire, nabo bongere bajwale obuheereza. Ruhanga abatume bagende beegese obumu. Hoona aba basiimire enyikiriza egi ahabw'obutagira buvuyo oburikureetaho emihondano n'okwitana omu bantu nk'amadiini agandi hamwe n'okujanjaaza engiri y'obusingye. Omu diini ezindi niinyenda kubashaba ngu mureke eri izooba tugire eki twashoma. Omukama Ruhanga, omuri Isingiro, ninshaba ngu oshabe eshaara nyingi ozitutsigire aha, ahabw'okuba obwahati twinemu amadiini abarikushabira abantu akakugambira ngu nanka niwe arikukuroga, bakiruga aho bakataha bakaitana, itwe aba security tukagira ebizibu. Omukama Ruhanga ow'obushobozi Agizire ngu okwija kwe kukaruga aha bairaguju okutuura nibaronda Ruhanga beitu batakumutunga. Naho nibasanga Yesu Ruhanga atariyo. Nibagenda mu born again. Nibagamba owahawe ku hariho ekigambo born again. Hati ekigambo born again nibagamba obundi nikwo kuza nikwo kuzaarwa buhyaka. Katugende mu born again. Born again naho kuja kusanga Ruhanga atariyo. Ndahire niyo Bible. Ndi Ruth Nuwamanya omu disiturikiti y'Isingiro.